Ano tini ro kok sani sujuk rwmani bagwi. Chini tinini batailainani bumung wngkha, Amani kokno swrwng khai se yarwng rago. Oboni gosenaya ta obosthan khaidi. Language is the first medium of acquiring knowledge. Bertrand Russell. Orthat kok wngkha gyan orjonni prothom madhyam. Chwng jokhon gyan orjon khaini thano, chwng jokhon amani kokno jokhon sigala, chwng kintu kokhono gyan orjon khai mangala. Jokhon chwng onno jatini kokni, onno jatini upannyas, probondo, kobita ityadi sob chwng jokhon poren thano, chwng obono prothome chini amani kok bai chwng obono ma sinino. To bhasha, chwng gyan orjon khainani bagwi amani kokno sitai oti joruri. Simon Banwe ekti kwrwngsa probondo dai sajak je, nwng nini poroborti projonmo daio jodi itihas kanai thani hwnkhe, iskai nwng bongno nini bhasha, nini kok jothajotho bhabe sikiri kalangdi. Nwng jodi nini poroborti projonmono jodi nwng itihas kanai thani, somriddho ekta itihas ba kanai thani hwnkhe nwng kintu obossoi nijeni amani kokno obossoi ma kalangnai. Obossoi gam khaiwi sigai swrwng rwgwi ma kalangnai. Jodi gam khai swrwng rwgwi kalangya khai, chwng kintu sokto ekta itihas kanai thangmangala. Sahityo sanskriti kwrwngsa bondhon, kwrwngsa bondhon. Bhasha totha matribhasha. Ekmatro amani kok wngkha ekti kwrwngsa jati sottar porichoy, swatontro bodh o progotir hatiyar. Kia Abdullah London bosobas khainai Bangladesh bongsodbhuto British lekhok sai kalangjak, মাকে বুঝতে হলে আগে তার ভাষা বোঝা জরুরি। Chwng jokhon mano sinani thano, chwng kintu oti joruri wngkha chwng mani kokno sitai. Chwng jokhon mani kokno sigala, chwng kintu chwng mano sini mangala. Motahar Hussain ekta kok sai kalangjak, obo wngkha মাতৃভাষার যার ভক্তি নাই, সে মানুষ নহে। Je bekti, je borok matribhashani proti bhokti, hamjakma kwrwi, je bekti matribhashani proti hamjakma kwrwi, bo kokhono borok wngya. Chwng borok wngkhe obossoi chwng sakang chini amani kokno sitai dorkar. 1991 salo UNESCO ebong 2008 salo Jatisongho 21 February no Antorjatik Matribhasha Dibos hisebe ghoshona khaikha. Ebong saka jotto matribhashano sonman ebong songrokkhonor upor jor thai. Heh, chini Kokborokno jokhon UNESCO ei kokno saka, chwngbo chwng chini uchit chwng chini Kokborokno sonmaner sathe songrokkhon khaitai, jate chwng agami projonmoni dayo ekta mojbut, somriddho ekta kok kalang manatwi. Manganang moderator, khel khaidi. Chini parshoboti desh Bharat, oro kintu Tripura hago chini Kokborok kok bai bibhinno application, nothi sohoje chwng abedon khai khe sorkari porjaye sohoje chwng odeyo grohonjogyota mano. Thik todrup Bangladesher tottho dicche, jodi Kokborok bhasha chwng jodi pradhanyo manni thangkhai, chwng poroborti projonmo shikkha grohoner khetre aro sohojtor korte hobe. যারা এই উদ্যোগ গ্রহণের জন্য যারা chwngno sahajyo khainai prodhanmontri ebong Kokborok bhasha gobeshok, dik nirdeshok, chwng bongni proti onek onek hambai ma janaio. Mane moderator, ang seche kwrwngsa kok sani naio. Chwng jero tongthokna keno, chwng adhunik jugni borok. Chwng gyan, bigyan, projuktite obossoi chwng egiye ma thangno. Akash sanskriti se chwng ta mamilaino. Chwng talo, mongolo, mohakaso, jede thandina keno. Kintu chini yakung jeno, chini amani hago, chini bukhugo jeno, chini mani kok tongna twi. ধন্যবাদ, মাননীয় সভাপতি, ধন্যবাদ সবাইকে। ধন্যবাদ। Nilomoni Tripura no bini boktobyo upostapon khaina bagwi. To ang tabuk sadung kha, bipokho dolni prothom bokta hisabe Nishit Tripura no bini boktobyo upostapon khaidi hwnwi bini program rwkha. Hambai, mangwnang moderator no, ebong ano kok sanani samung romani bagwi, jani swkang achukjak korek khorok, ebong jani aro swkang achukjak jora nainai sa, ebong ani jara nano phaiyung tung, bongno ang chwrwk khulumma yaphangma hamjakma rwo. Aro hamjakma rwo, ani swkango jara gosiya rok tung, jara college branch ni, chwng tinini jani kok langmani kok yaphang wngkha je, amani kok bai suru khlai se yarung rokgo. Chwng sio je amani kok jani bai khubui dorkar, thik wngo dorkar, ani gosiya rok sai thangkha je, desh bidesh oro omo berwi thakai, chwng onek sanskriti no onek kichu omo, mane, gam khlai jai. Ang bwskao je amani kokni, amani kok bai baksa jani desho, chwng jehetu ekta desho tongo, sei khetre ang naino jate amani kok bai baksa baksa chwng jatiyo ebong antorjatik bhabe chwng o kokno ma sino. Jodi chwng obo siya hwnkhe chwng jani je higher education, chwng obo kokno sombhob ya. Chini jati wngkha je kisa tora kwlai tongkha twmani bai, sikhani bai. Sikha chwng twmani gam khlai mansiya, karon chwng tobo sudu amani kok sao. Chwng chini desho je kok matribhasha se Bangla no swrwngo. Ang obo naio je Bangla ni kore kore chwng international je English bago swrwngkha dorkar. Ani, asole ang ektu khoma prarthi, ang khatung se. Jehetu iro churo demo, iro to ang othani ang uncomfortable, ang khatung bai khlaini muchuk. Iro ang sano je ang jokhon chhatro hisibe tung, ang amani kok. Aro amani kok swrwngthai tongmani dorkar. Ani mama ang bai baba tong kla, ang ani mamani bai churuk sikai mano. Ang jodi swkak ani muchung kla, ani jatini bai swkak ani muchung kla, ang nationality babe, international babe, ang o yaphang jodi thanani muchung kla, jatino, jatini bai kam tungni muchung kla, tangni muchung kla, unnoti khlaini muchung kla, ang ani desho, ang matribhasha ebong Ingreji bhasha no pradhanyo khe mano. To ang besi bosaya ang khoroksano je, ani gosiya rokno khoroksano je, asole ki chwng proyojon, jani kototuku chwng matribhasha ni upore chwng morjada rwgo. Ang aro sheshe ang khoroksano je, asole chwng paithak jorago ang aibo waisa sani muchugo je, obo tinini kok yaphang, jai amani kok bai swrwng khlai je chwng, mane gam wngo, obo kina proshno nongni kalam thapre, je amani sudu chwng amani kok bai swrwng khlai je chwng jati hisebe gam wngno, naki o amani kokni pasapasi chwng international, national babe chwng duniya go chini jatino present khlai mano kina. Hambai. Dhonnobad. Bipokho dolni prothom bokta Nishit Tripura no bini mwchang khlai boktobyo upostapon khlaina bagwi. To ei porjaye ang pokho dolni ditiyo bokta hisebe Moyuri Tripura no bini boktobyo upostapon khlaidi hwnwi ang bini onurodh khlaio. Hambai, mangwnang moderator. Kerong khurok, mangwnang panda bukhukno, ano tini iro kok sanani hayungmani bagwi, ang tini i batainanai kok boba dario, gosinai hai kok sano iro. Chwng joto sio je, chwng achuk khai matro kokma lama sagwi, siye achuk maya. Mani disi sob kisu chwng sio. Mani disi chwng sikaio. Kokma lama. Bo kokno gam, bo kokno satwi chwng ma, bo kokno chwngno gam khe surungra khai. Bo kokno chwngno chaya wngsa. Obo kokno chwng joto mani disi surungo. Sakangni gosi gosiyarok bok sai thangkha je jatiyo antorjatik langni khai bongni English kok bo naki gurutto wngkha, thik tongo, bongni English kok bo gurutto tongo. Tobe English kok bo age theke nijini matribhasha, nijini kokno, nijini mani kokno ba age swrwngthai kok, nijini mani kokno jodi chwng bujiya hinkhe, chwng jodi samya hinkhe lai, o kokno chwng bujigra, English kokno chwng bujigra, age nijini kokno bujithai dorkar, nijini kokno sama kaise, chwng English kokno, Bangla kokno chwng samano. Chwng sio je kwrwngsa mombati dario, onaikta mane kabang mombati phaio. Kwrwngsa, jodi kwrwngsa mombati chwng bujok khlai, kochung khlai, aro kwrwngsa no chwng bujok mano. Oboni theke kwbang alo, mane hochungwi kwbang hochung phaio. Thik serokom chwngbo mani kokno swrwngwi, mani kok sikhana lagwi, joto Tripura tong, Tripura rok bai tong, chwng joto sabra jalathai sikhana lagwi, joto ma jokhon chwngno gam kok sigai rwkha, chwng o kokno bujikha. O kokno bujiwi, joto jema jerok thang, jema jerok okra sokra rok bai chwng gam kokno se sigaio. Toboni sakang chwng gam kokno se tubui phaio. Jokhon chwng jema pandao thangkha, kongma lama pha panda thang, je kono pandao thang, chwng khana je gorja basa, mane government employer rok naki sakang naki Tripura kokno sikaya ti, Bangla kok, English kokno naki sikai kho, boni basa bwtwi rokno. Arki sikai kho, o kokno sikai kho, o kokno sikai khe chwng jokhon jema jero thang, chwng joto sio je jema jero thangklai, jara bisi naithok naithok bubai songja rok, naithok joto pen bubai songja rokno, hate mate, hate rokno chwng mukchungo, bongni kok bok brai khe tole thang, brai khe bok egi thang, brai khe naikata thang, brai khe kok sa, mane brai khe sajgoj khe obono chwng swrwngo. Bono kok swrwngte swrwngte chwng tini kok, amani kokno, boni kokno haite chwng Bangla saklai chwngbo, chwng style khe boni kokno mo chwngbo thani suru khlaio. Akoi thani arki suru khai khlai chwng pore khe chini kok, chini amani kokno chwng khro wngwi baio, koloi thangbiyo arki kok sanani, bono swrwngte swrwngte. Chwng sio, chwng sitai, chini kokno chwng yake ono kokno aro saya, chini kokno saklai, chwng sposto babe chini kokno jodi sai thang hwnkhlai, poroboti jara sakang phainai rok, sakang samok tangnai cherok rok, bobo chini kokno gam khe sikaini nangdo. Chwng jodi chwng new generation rok jodi gam khe kok jodi samai thangna hwnkhlai chini amani kokno, bobo pore chini kokno swrwngno, chini kokno sano. Chwng tei hai egi thangwi naino bo, isu wngkha, hambai jotono ani paithak kok paikha. Dhonyobad. Bishesh kore Bikhobh Bongkhodolni দ্বিতীয় বক্তা, bini boktobbono khub mwchang khlai uposthapan khlaina bagwi. To ei porjaye ang bipokho dolni দ্বিতীয় বক্তা হিসেবে Kholendra Tripura no bini boktobbo uposthapan khlaina onurodh janai. Hambai, mangra moderator no ano kok sanani swlaimung rwmani bai. Swkang ajoda tinini kok yapharna lagwi gosiya thaku bukurok, aro swkang ajoda tinini kok walainai panda naini muchungwi khatungwi phai kasugwi jagani taku buku mapharo jotono TSF Khagrasuri sodor musungwi wngwi hamjakmai ba khulumwi yapharkha. Asole chwng ani gosinai tinini je kok yaphar, amani kok bai je swrwnglai khlai je chwng chini yarung rwnai, o kokno chwng aije gam khe silai jiya bo, sini man jiya bo chwng, je obo twma manwi chwng asole chini tinini je gosinai taku bukurok sai kala man jiya bo chwng. Oboni bagwi ang sani nai je chwng tini puilao je chini kok yaphar, amani kok bai swrwnglai je chwng yarung rwnai, obono ang kwrwngwi kwrwngni babu thaibai bago, kwrwngsa wngkha amani kok bai swrwng khlai se, aro kwrwngsa wngkha yarung rago. Chwng puila masing wngkha amani kok bai swrwng khlai se, o mati tma amani kok tma chwng achai ma, achai pai khlai, gara jokhon wngno chwng kisa kisa khlai chwng jokhon gara wngno, gara wngwi chwng jokhon kok sanai jaga thai kasungno, o jagani soro chwng je kokrwma swrwngdo, oboni wngkha amani kok. Mato ani gosinai rok bono sai kala manjiya, chwngno. Aro kwrwngsa wngkha yarung raga je twma hai omo yarung omo dino twma chwng omo naithok sijia ko iro jara khnai kono ebong Mangira moderator no omo hayo boro chwng bo chini gosinai rok ni takhuk bukhuk rok chwng sai kala manjia. Ang bono boni bagwi sarinai je yarung mane chwng twmano buji, twmano yarung. Yarung wngkha chwng jokhon swrwngwi paiklai chwng je kokma lamani, kokma lama bai je chwng chini borokno nijini hamrwjaknai, gara jaga kasurwjaknai. To obono hino wngkha chwng yarung rago. To oboni bai chwng tini Oboni karone chwng sojaknani bagwi chwng tini i kok yaphangni gosia romwi, gosia romwi lakha. To oboni bai sani nai chwng chini gosinai rok tinini kok yaphangni lagwi je kokrok ba sai thangkha, o jaga naijak kina ba nairwjak kina bo je kokrok ba sai thangkha, bo joto bini kokrok bo sakha. Taile bo bwrai khlai sama je bo i kokno sudu matro je amani kok bai sino swrwng khlai je bo sai thangkha je tini chwng jebono Kokborok bai mombati, munda hin, bo bono mombati hin chwng sai kwlangkha. Tei obo khe obo chwng bo asole bo amani bo nijei swrwng kina bo sani bai sano swrwng lai na kina chwng obono bo sinta bisoi. To obono nokni swrwng lai chwng narwkha. Abini pore aro chini gosinai rokni takhuk kaisa puila sai thangkha je chini huijak narwkni je borok rok Tipra kok bai hamwi sina khlai chini gara jaga kasukha, je darsonik rokni kok sai thangkha, borok twma sudu matro je boni kokno swrwngwi wngkha, naki aro boni amani kokno swrwngmani kore kora ba, onno borokni kokno swrwngwi tini suda kasukha, omo bo nokni rokno sini muchungo. Jemon chwng nungjago bibhinno panda rogo chini je bubagra, chwng raja hinai wanjwi kok bai khlai. O mandir o je chwng kok sa nanglai, Kokborok manya, Hindi kok bai sa, tei chwng bwrai khe sama nai chini gosinai rok chini amani kok bai sa, chwng nangmani jara jara kasuknai. Chwng wngkha chini Bangla ha chwng jara Tripura jati rok tongdo, achai nani jora chwng iro tongdo, chwng bazar kwrwngsa mandir chini mandir no thani thanglai. I mobile ang tabuk chini bo di je digital ni kok sai thangkha, digital bigyan ni projukti kok sai thangkha. Bo o digital mandir ni bo Kokborok bai tong hai bono chwng sai kala manjia. Tei bo bwrai khlai chwng bo sa tamo duri, bo khali ya, sudu matro amani kok bai swrwngmani ya chwng nijino hamrani khlai, deshno hamrani khlai, jatino hamrani khlai chwng bini kok bai basa basi chwng ma swrwngthai. Twmani bai hinba chwng jago chwng amani kok bai chwng swnai no tini je college bodol wngwi phaikha, no college twma chini kok bai ma pori kina, obo no ma swrwngnai do. Aro siya je chwng bo je government employee hinkha, o government employee no chwng twma hintai, obono bo jodi 100% jodi amani kokno hamjaknai ba amani kok bai swrwng khlai jaga kasu mangnai hinkhlai, no ibino kisa jora gan khlai sai kalam je government employee no chwng chini kok bai twma hintai, obono onero chwng sini muchungo. To chwng nungjago, chini ma pha rok para bisi kami kwchalo tongo, bo chwng mate kwrwngsa phagwi tini rang khoksa mano, tini bo je mate kokno swrwngdo, o kokno swrwngnani bai rang khorani thangklai, chini ma pha rok bo bo sa phani phaiklai. O mande no, ani mano lari de swrwngklai chwng mano siya kaisa bo, bini bwsarok no chwng mande no ma phaio. Wanjwi kok bai saklai je amari no loi nai hinwi bo bujilaio. Tei je wamti rok no amani kokno chwng 100% no bai thami habo. Amani kokno swrwngthai dorkar. He chwngbo mani rok bo kintu sompurno bhabe chwng i kokno mani miya je chwng chini Tipra jati no ganda kasuni khlai chwng bini bwsani kokno ma swrwngthai chwngbo khakao. To oboni bagwi phaidi chwng aro kok walai bagwi chwng bai baksa joma wnglai di je amani kok bai swrwngya jati chwng bini bwsani kok bai swrwnglai khlai chwng gana gana kasumani. Oboni bosi lagini ang oboni pasapasi je chwng je ang jebo saka kokni kok chini je onek darsonik rokni kok sai thangkha. Omorokno bono naithai dorkar chini ulo je film si kabajak o komala no bono aro naidi. To omo hai chini paithak dorkar aro waisa sani naio tini je kok yaphang amani kok bai swrwng khlai je yarung rago. Amani kok bai swrwngmani ya bini bwsani kok bai ya, bini bwsani kok bai swrwnglai bai chini yarung rago. Hambai. ধন্যবাদ। Tani বিপক্ষ দলের দ্বিতীয় বক্তা Khalen Tripura no bini বক্তব্য শুনে bagwi. এই পর্যায়ে প্রথম পক্ষ দলের তৃতীয় বক্তা এবং দলনেতা Hikumoy Tripura no bini বক্তব্য উপস্থাপন khlainani hwnwi bagwi ang অনুরোধ khlaio. Hambai ma tini chini Kokborok Patale Mudio phai kasu chini moderator aro supaijak jora kasi nai nai sa aro phai kasu paijak chini Patale ma. Naini hiye phai kasubaijak chini jorara okra chakra ani je Gosiya rok bo phai kasubaijak tini jora je Gosiya ni je dole neta phai sai kasujak je college pori khlai se je chini je ka chini kokno phari na hiye chwng mani kokno swrwngtwi swrwngtwi chwng je kokno sai thangkha je college pori chwng itu tuku je sai thangkha o kokno chwng sate sate chwng oboni pairogwi cherong je andolon khlai phai swrwngtwi swrwngtwi thangtwi thangtwi chwng dabo bortomane je Sheikh Hasina sai thangkha je bortomane je projonmo prak prathomik ro dabo cheroni dine sishu sri theke dabo class 3 porjonto chwngno swrwngmung tini kokno sanani hinwi chwngno porjonto ri thangkha. College porite chwng je mani kokno sai thangwi chwng college porite issue theke chwng garai phaido aki hinwi phaijak chwng. Jete bok sai thangkha je aro kokno sai thangkha je nisi di sai thangkha je sanai thakjak je amani kokno saklai se chwng joto sinimung nai. Suda amani kokno sai thangkha je sinimung obo borok jinisa. Jinisa sai thangkha amani kokno sate sate je chwng je pora lekha je oboni swrwng swrwng je sai thangkha. O di sinisi je bo kok sai thangkha tei waisa kok waisa Tipra kok waisa sai thangkha chwng obo tei boni je isi jora Gosiya dolo phai je bini waisa kok sai thangkha chwng nije je gosinai dol chwng tma khlai satai. Chwng gosinai dol sal je chwng nungbo nung kok sajnai, angbo kok sajnai, chini nungbo boro, angbo boro, sanai joto kok boro, chwng asole boni kokno sate sate wansarokni kokno tulona ringkho chwng kichu kichu boni kokno samiyano pokho chwng sanani chesta khlai thangtai. O kokno sai thangtani chwng jwnini chwng sai thangtai. E kokno chwng tabukni jorago chwng tangnairok tama tama samung tangthai ebong sanai obono chwng kwrwngsa imang ba khalajalai, imang naithai dorkar chwng kwbang kwbang Kokborok bai kok salaithai. Kokborokno lagwi wansuk laijak khlai se Kokborokno samang swrwngnani samung yago lalaithai. Kokborokno kwbang kwbang ragwi, lagwi suilaithai. Chini hukumuno chwng jodini larikya hwnkhlai, chini amani kokno swrwngbo chini kokhono je sriti hisabe larwkma glak. Aro Kokborokno kamajak, kamajak kokthairokno chwng joto naitugwi larakjathai. Kokborokno swinai bagwi katal cherok bokno hayungmung rwthai. Kokborok bai chwng chini hukumurokno swrwngnairokno chwng tisagwi kwbang khlai sikao chwng swrwnglaithai. Aro Kokborokno tama khaiwi chwng kwbang kwbang bari rwthai obono chwng imang ma larwlainai. O imangno larwgwi chwng chini Raja chini waisa kobai raja hiye chini kubui, chini Tipra kubui hiye dusa, chini dophani dusa, kok wanjik bai hamjagwi, kok wanjwi bai lekha swiwi, chwng akhai oroni kok bai rajyo sason wngma galak. Chwng bini kokno swrwngtwi swrwngtwi phabo chwng chini kokno tama khlai swrwng thangtai, obono bo chwng niji theke bibek, age ma lana chwng, aro chini kokno chwng jitini saya hwnkhe chwng kokhono chwng garabo wngwi thangma gala, chini kokno chwng tama khlai laratai, i daboni theke chwng chini kokno je tini jora theke je 19 tarik hi chwng 19 tarik chwng je Kokbru Divas lajak 1979 salo 19 December, oro chini je thangtwi thaphai hati pa pa khlai chwng lama hi phaitwi phaitwi chwng dabo 43 bosor kaka chini Kokbru Divas ni palon khlai phaitwi phaitwi. Oboni dai chini o Kokbru Divas no lagoi je samung tani thangtani dio chwng police kaisa bai je kok jai thwiya lagjak. Dhananjay Tripura ni bini sriti ni chwng laga dabo sob proti bosoro chwng je 19 tarik phaikle chwng police subida ebong police no janaio bini jormo no. Obono lagwi chwng sob somoi bini Dhananjay Tripura hine bini Kokbru Divas je bini lagwi chwng je sob somoi je Dhananjay Tripura lagwi chwng je shraddhanjali rw, obono chwng paithakma phol theke chwng ses porjonto chini mritu ag porjonto mane thwimani por por thwi phabo chwng chini je jora phainai rok bobo jeno Dhananjay Tripura hine Kokbru Divas ni lagwi bo je thwinai bini sal joto palon khlainai ya ang hayungma rw. Ani kokno ira ses lakha joto hambai ma khulumma rw. Dhonnobad. Pokhodolni doloneta Shri Kumar Tripura, bini boktobyo উপস্থাপন khlainani bagwi. To ei porjaye bipokho dolni doloneta Dinesh Tripurano bini boktobyo উপস্থাপন khlainani bagwi ang khaiyokha. Hambai rwo, tini rio moderator ebong bisaro mondoli ebong dora rwnaisa ebong somosto brindorno. To tini kok walai je yaphang tong obo wngkha amani kokno swrwngwi yarok wngjago. kok walai cholidu. Chwng mator kisabo amani kokno swrwngwi yarwng rago obono gera khaiwi naiyakhu. Ang ani bosongni gam khaiwi naiwi sado, chwng bana amani kokno swrwngwi wngya. Kore koreo chwng borokni koknobo ma swrwngnai. Kokni kok chwng tabuk, kokni kok naidi, chwng Abhilash Totoino nungo. Bo je Australia o thangkha, scholarship porikha rwkha. Odai kintu chini je amani kokno lagwi bo kintu scholarship porikha rwya. Bo porikha rwkha wngkha de bini kokno lagwi. Ingreji wngkha de chini tabuk prothom prithibi prekhapot naijak je second international language hisebe English no naio. Thik chwng jemon aro kaisa no chwng nungo je Atoi Dolai Dru no nungo. Bo je scholarship porikha rwkha, ba school bo tabuk chini bortomano to otoino to tongo. Bo amani kokno swrwngjak, thik ase. Kintu bo tomai amani kokno swrwngwi, bo kintu amani kokno swrwngwi je thangjiya. Bo bini kokno swrwngwi bo tabuk as bini nukhung rakha. Ebong chwng, tarpor khlai chwng oneke, chwng Bangladesh ni prekhapot o nungo je Bangladesh o tongo wngkha phuru 1,33,798 jon Tipra tongo. O Tipra ni bisingo jitto tongma Tipra kok sago saya, jitto Tipra kok saya. Chwng bishes kore nongni maje ang kokni kok sado chini kwchang Tipra rok. Chwng ja kwchang Tipra hin khlai o hoi hoi toba oneke siniya. Chwng kwchang Tipra bolte jara puraton, mane puraton, puran Tipra hin sinio. Puran Tipra no naidi, bo kintu chini Tipra kok saya. Bo kintu koma kok sao. No jelo thang, bo thik nini bung, bo kintu nwng bai nwng ang Tripura, nwng bo Tripura. Tipra kok sajna obossoi dorkar, kintu bok saya. Bok sa wngkha de joma kok. Bok kintu bini kokno swrwngdo. Bini kokno swrwngwi, as abo bok bini kokno swrwng, bini borok bai tongwi bini kokno swrwngwi, bok kintu as Tipra kokno phariya. Ebong biluptir pothe bok. Ebong chini prothom bokta Nilomoni sai thangja je gosenai borok bosongni prothom kok sanai Nilomoni sai thangjak kha de. Sudu chwng amani kokno swrwngwi chwng sudu Tripura jatino kuchugo twlang manai hinwi. Kintu chwng kintu amani kokno swrwngwi, amani kokno chwng pore chwng kintu kuchugo twlang thangya. Chwng bini kokno swrwngwi. Emon ekta kokni kok sajago je, ang jokhon school o prothom bhorti wngwi thangkha, one o thangkha jokhon, master kaisa class laini phaikha. Jito bwchalaikha, twma kok, obono twma chini kok bai chwngno bwchadi hin saka, chwng kintu bwchalaikha, bwchalaiwi, "Kemon aso sobai?" hin swngo. Obo wngkha de wanjwi kok bai swngo. Kintu oraio jodi chini swrwngnai hinklai, bono obosoi chini kok bai swngnai dorkar, kintu ore swngjiya. Ebong ore swngjakno, "Kemon aso sobai?" Ebong "Sobai bhalo aso kina?" hinmo bini kokno swrwngo. Ebong chini aro sai thangna je, tarpore khlai chini ditiyo bokta akhini bumungno ang sothik sichuya, ang bo sai thangna je, chwng chini kok bai bana chini Tripura, chwng chini kok bai sudu Tripura borok bai adan prodan khlaima kok salailaima nwng bai ang, jemon India ni borok, Bangladesh o joto jon Tripura tong, India o joto jon, Tripura rastro o joto jon borok tong, sudu kok bai chwng chini kok bai adan prodan khlaima nwng baire dese thang, chwng kintu adan prodan khlailaimaya. Borok tabuk tongmani borok chini kokno swrwngya wngwi tongmani bini kokno swrwngwi baire poreni thangla. Karon chini kokni kono Bangladesh ebong India rastroni bade kono mullohin. Chwng er karone chwng, ang goseyatlo diriro wngkha lai sao je, wngkha bini kokno swrwngwi, bini kok, bini borok bai chole, bini kokno swrwngkhlai se chwng ucchuta, mane ekta level, gam level o soina ebong chwng jatini represent hisebe chwng mane wngkha khlai manai. Jotono hambai. Dhonnobad, ani bipokho dolni doloneta Dinesh Tripurano bini boktobyo uposthapan khlaina bagwi. Ei porjaye pokho dol eba bipokho dolni uboyer boktobyo chwng khnakha. To tabuk ang hayung wngkha, Pokho dolni doloneta Hikumo Tripurano, Hikumo Tripurano bini pokher dolni jukti torko samung khaidi hwnwi ang bono hai rwdi. Tobe সময় phano wngwi bagwi 3 minute. প্রথম 2 মিনিট যুক্তি খণ্ডনের ক্ষেত্রে প্রথম 2 মিনিট phano wngwi যুক্তি করা nongni sotorko sotorko thaio, ta 3 minute phano wngwi ses ghonta badeno, 3 minute bisingo no jukti খণ্ডন khaidi hwnwi nongni bini dolo khaido, prothom pokho dolni Hikumo Tripura doloneta. Hambai ma moderator no aro waisa kok sani sujog rwmani bagwi. Chini Gosiya doli neta sai thana je amani kokno sriya phabo nake Australia thangwi scholarship lamabo. Jini chini amani kokno jodi ni chwng sriya hwnkhe chwng tama khe scholarship lathai. Chini amani kokno chwng prothom theke shuru, shuru theke chwng scholarship porini shuru khlaio. Chini kokno chwng, chini amani kokno shuru theke chwng baire lekha porini chwng sujog mango. Amani kokno chwng puloi thangwi shuru theke chwng scholarship lai thangya. Aro je sai thata je, doli neta sai thata je amani kokno sriya phabo naki kuchuk tisamiya bo. Amani kokno chwng jodi sriya hwnkhe chwng kuchuk tubak le chwng bini kokno sani srwng matai. Nijini kokno chwng srwngnai, tarpore je borokni kokno chwng sanani sikai tai. Chwng amani kokno je nidra asi phekle chwng, cherong nidra chwng sai phai chwng amani kokno sriya khlai bini kokno re samiya. Aro chwng je Tipra kok chwng jaba sai thangte thang thangte je amani kokno chwng jodi saya hwnkhe chini Tipra jati je kokno kwmai thangtai je scholarship pori thangya obo ka khole chini amani kokno saya hwnkhe je scholarship pori miya thik temni chini chwng nije je age chini amani kokno sawi chwng joto phari khlai je chwng scholarship porini asole chwng obono je English wala ongko wngno chwng phari tai amani kokno phariya khlai chwng kokno ek dui sori sori obono chwng phariya sikang sa amani kokno mai chani klo o hiye sikang chwng ang mai chani baba English o mai chani ama hi sikang masalo obo khlai chwng sikang chwng jodi ama no lekha pori jana klo o English do lekha porilai nini bumung tama saklai ani bumung Hikumui Tripura hi sagare sikang. Tarpore chwng abono amani kokno chwng srwng je tarpore chwng scholarship porini srwng mani khadi. Aro chwng chini kokno chwng kwmai thayang chini hukumu no kuloi thayang chwng sob somoi chini jora chwng chini kokno chwng sanani chesta ma khlainai. Chini jora no chini kokno chwng saya hwnkhe chwng jibone aro chini Tipra jati ni chwng aro borokni sikang je hayamar magla. Chini Tipra jati chwng thangoi je chini Tipra jati Bangla habo je chini kwbang kwbang borok dopha tongo je chini Ayung Probasu, chini jeba Tipra Gara hiye phaiya chini Kujendra Lal Tripura hiye. Bobo to bini kokno sikang sikai se, tarpore se MP mangla, tarpore se bini lekha o bokso. Bini kokno saya kare se MP lekha o mangla. Bini kokno srwng theke se ba আমি তোমাকে ভালোবাসি, আমার সোনার বাংলায় সামাগা। Ani kokno iro কাজ দরকার। Dhonnobad, Hikumui Tripura bini dolni pokkhe jukti khondon khaini bagwi. Ei porjayo bipokho dolni doloneta Dinesh Tripurano bini dolni jukti khondon khaidi hwnwi ang hayo. Hambai rwgo, moderator no ano kabang kabang jora rwmani bai je sanani, chini dolno neta sai thanglo je amani kokno swrwng klai, ama maisani, apha twi lwngni, obta tisawi scholarship maya. Obo no jonmo theke jokhon nwng amani okni akhoi pheno aste aste khlaiwi, tokhon chwng hi hello, mane ang kok samao je ama maisani, ama apha khlai rimao chwng. Kintu nwng kuno jaga sikha protisthan no thainai gra, ama maisani apha twi lwngni, o kok kintu hamya. Ebong o kok bai ama twi lwngni, ama maisani, apha maisani hinwi obo bai kintu chwng scholarship manya. Scholarship mani khlai bini kokno ma swrwngnai. Jemon chini kokni kok sajak je chini 19 city jelani MP no Kujendra Lal Tripura, masa Kujendra Lal Tripura, bo kintu amani kokno swrwngwi bo kintu MP maya. Bo borokni kokno swrwngwi borok ba apha wngwi, bini kokno swrwngwi bini kok borok ba apha wngwi bo kintu as Kujendra MP, Khagrasuri jelani MP Kujendra Lal Tripura wngkha. Bo je chini amani kokno sado. Bibhinno jaga somabesh wngno, bibhinno jaga rally wngno. Ode thaiba tamo amani kokno sado, amani kokno saya ado. Ode abo bini kokno masao. Karon i desh wngkha, emon prekhapot phaikha, amani kokni kono mullo kwrwi. Nini ba ani. Chwng bisa aro kokni kok wnglaijak je chwng Kumilani Tripura no nungo. Kumilani Tripura no thaklai, ode bo amani kokno saya. Bo tamo amani kokno saya. Bo amani kokno mane aste aste boni biluptir pothe. Bok sase samiya, sani thaklai, Kaisa ang gotobaro jokhon varsity porikha rwi thangkha, odeni kaisa malaikha, bo saba, ang mai chani hinklai ang mai chaya abo. Bibhinno kintu prothome pariya abo. Ebong chini aro sai thangjak hade, ditiyo bokta sai thangjak hade, chini Kokborok Dibos wng hade, 19 January. Bo 19 January no bo gosinai ekjon dolo neta hisabe bo tumi 19 January, bo tumi siya, bo tumi 19 December ni sakha. Bo amo siya. Ebong bo je chini je kaisa chini sohid wngjak Kokborokni lagoi, bo bono thik mote mane bini je bumungni spelling ba uchcharon, obono gamthai sama ya, bo bono Dhananjay na Dhananjoy hisai. Obo jodi gosinai atma hinklai, bo bono obosoi sijnai dorkar, ebong gam si, sudu si ba kare, bini spelling tama wngsinai, obono gamthai sijnai dorkar. Bo kintu obono simajiya, ebong ang tabukbo sajak je, nok chwngma baksa phaidi, ebong chwngma baksa tale tal milaidi, ebong sudu tale tal milai khe naidi je nwng bortomani prekhapot o naidi je, i desh ya sudu sob jaga o kintu amani kok bai kono jaga kasumiya. Nwng ekta jaga o kono Chin nwng tho, Chin no porasuna khlai thaklai, nini nwng amani kok bai porikha mari, amani kok no bai ma poraya o dayo. Bo beni kok no, beni o jaga thaklai beni kok no se ma phung, mane ma sanai, beni kok no ma sikainai nwng. Ebo hambai jotono. Dhonnobad, bipokho dolni neta Dinesh Tripura no, bini dolni pokkhe jukti khondonni bagwi. Sarbojonin bhabe chwng tabuk chinta khlai khe, pokho dol abo bipokho dolni uboy boktobbo, uboy motamot, uboy jukti khondon chwng joto khnakha. To ei porjaye wngkha chani bicharok mondoli, tinjon bicharok mondoli tongo. Bicharok mondoli borok chesta khlai tongo, tamni bagwi jotoni number jog khlaina bagwi, ebong ei tinini bitorko protijogita dio sobo tini bijoy wngo, sobai bijoy wnglak, bongni nirdaron khlaino. To ei porjaye moderator daitto hisabe jehetu ang palon khlaikha. To bitorkoni bishoy laiwi ang samogrik bhabe bongni duita pokhoni, tini gosinai bai gosiyanai bini pokho bipokho je alochona khlaikha, oboni somporke ang kichu alochona khlaino. Ebong tar sathe sathe ani bicharok mondoli je tongo tinjon, bobo nang uddeshe kichu sano hwnwi ang phaio bongno. To, bak jehetu nongni kam dio nimok nukjak, borok kam khlaibo, oboni sathe sathe oboni pasapasi ang nangno kichu sanai naio. Nok joto siyo je tinini bitorkor bishoy wngkha amani kok swrwng khlai se yarung rago. To, bitorkoni ekta bishoy, nam sita jokna prothom pokho dolni jara prothom pokho sai thano. Ba wngkha o bumungni bitorkoni bishoy no lai, spelling no lai bo ektu byakha maro. To, oboni byakhanir pasapasi ba obo tamni gurutto, mane bini bwswk upojukto proyojonyota o somporke ang bo joto ma sago. Obo wngkha prothom boktani kam, mane jekunu bishoy. Nang tabuk hoito kwtal kwtal nang swrwngwi rw. Obo wngkha nangno dhonnobad rwo, khub mwchang khlai nangno bitorkoni ongshogrohon khlaikha. Mane ছোট ছোট বালুকণার বিন্দু বিন্দু জল, obono lai se chani tamo mohadesh mohakal rochona. Onurup bhabe namte tini kisai khana kisai khlaite khlaite nam hoito ekdin bhalo bitarki kotha khub gam bitarki hisebe nam ekdin atmoprokash khlaino hwnwi ang asha khlai. To, jai hok, tani tinini bitorko bishoy khub pranobonto wngkha, ottonto mwchang wngkha, jotoni boktobbo chwng khnakha. To, o boktobbo no lai ang nangno kisa byakha khlai rwno, prottekta bokta bongni boktobbo uposthapan khlaina bagwi chesta khlaikha, jar jar pokkhe sanani bagwi chesta khlaikha. To, tarpore bo ang nangno kichu, jehetu moderator hisebe daitto palon khlaio, sei hisebe ang to comment, mane nangno ha, just nangno aro criticize khlaiya, obo wngkha nangno just poramorso, ebong bhobishyot je nang jokhon bitorko ongshogrohon khlaino, o somoy no joto o jinis no kheno chwng khala rwkha hwnkhe gabon wngkha khlai. Chini rwni prothom boktani, pokhodoni prothom bokta, Nilamoni Tripura sai thangkha je chani amani kok matribhasha, je amani kok swrwngkhlai se chwng chani yarwng jago. Oboni pokhe sai thangni bo saka je chani obossoi akash sanskriti no, sanskriti jeba tong obono chwng porityag khainai nango. To bo aro ekta saka wngkha tma, chwng sreshtoto orjon khaini thangdo hwnkhe, chwng gara kani thango hwnkhe, obossoi chwng matribhashani bhumika, matribhashani proti chwng obossoi jor rwna nango. Bo bono alokpat khai thangkha, sai thangkha. To oboni bipokhe tani jokhon ditiyo bokta saka, ditiyo bokta khub mwchang saka bo je antarjatik matribhasha ei je tani Ingreji, tani bagwi hoito third language wngmano. Jodio Bangla bhasha tani second language, first language tani matribhasha, second language Bangla, third language tani Ingreji. To bo saka je wngkha sara biswer sathe tal mili choli thangkhe chwng obossoi antarjatik bhasha bo chwng sikha dorkar, obono jor rwkha. Tachara matribhashar madhyome chwng bohibiswer sathe porospor jogajog wngya hwnwi bo jor rwi saka. Ebong bo saka tongma sarboupori shikkhani proti jor rwdi hwnwi bo ditiyo bokta sai thangkha. Tar mane wngkha tma, prothom boktani je boktobbo saka je matribhashar madhyome se chwng sreshtoto orjon khlai mano, bini pashapashi ditiyo bokta kintu gam khe uttor rwi thangkha. Erpor chani prothom pokkhoni pokkho dole ditiyo bokta jeba thangkha, bobo tma gam hamya sob kichu chwng matribhasha ni orthat chani Kokborok ba amani chwng ei je kok tongnai oroni se chwng shikha lathai. Tachara bo aro sai thangkha tma, antarjatik shudhumatro matribhasha, bono khub abar sikar khlai thangkha. Tar mane ek pokkhe tang saka, ekta dike saka pokkhe, mane bipokho dolni, mane jor rwi saka, abar pokkhantori bipokho dolni rokno bo sikar khlai lakha. Ditiyo bokta. Tarpore onek ei je sai thangkha je sorkari kormokorta, kormochari jara tong, bongni bwsa bwtwi rok hoito chani matribhasha betirike onnanno bhasha sikhiyo, bongno chwng ekta stylish hisebe maniyo, obono bo abar mwchang khlai abar sai thangkha. To bobo sai thangkha je ses porjonto tma, chwng borokno jodi onukoron khlaina thangkhle, obossoi nijer matribhashano swkang chwng gam khlai swrwngte dorkar hwnwi bono sai thangkha. Erpor chani phaikha bipokho dolni ditiyo bokta. Bipokho dolni ditiyo bokta wngkha Kholen Tripura. Bo songoto karone pokkho dolni somosto kwrawi bo kintu sikar khlai thangkha ebong pokkho dolni kwrawi bo saka. Kenona bo saka tma wngkha bekkha saka erokom je purboborti bokta orthat tani ditiyo bokta jeba sai thangkha. Obono bo pokkhantori sikar khlai thangkha. Bo saka tma, nijer bhasha, porer bhashar sathe sathe nijer bhasha gurutto khlai nangno, kintu bo saka aro tma, purboborti boktani je uccho shikkha grohon khlaina bagwi thangkhle, chwng obossoi tma khlai nangno, Ingreji bhasha chwng shikkha de nangno, obono sai thangkha. Mane obo wngkha ditiyo bokta, mane bipokho dolni ditiyo bokta. Pokkhantore bo ui pokkho dolni kwrwkmani bo kintu obono sikar khlai thangkha. Acha, erpore phaidi wngkha chani tritiyo bokta doloneta. Doloneta bini pokkhe motamuti bo sai thangkha wngkha tma je 19 December 1980 salni bini tottho, mane tottho ba, tottho uposthapan khlai thangkha, bo ei je Dhananjay Tripura, bo je ei Kokborok Matribhasha Divos je bo je jibon dan khlaikha, oboni lagwi bo je sai thangkha bini itihas, obo motamuti sai thangkha. To porokkho ni bipokho dolni tritiyo bokta doloneta, obono bini totthono bhul hwnwi bo abar saka je 19 December ya 19 January wngo. To sarbopori jukti khondonor dik diye wngkha, pokkho dolni jukti khondon bo mwchang mwchang se je matribhashar proti, jatino tiki lanani bagwi hwnle chwng je obossoi matribhasha dorkar, matribhashar proti jor rwthai dorkar, obono bo sai thangkha. Ebong jukti khondoni jehetu tani jukti khondoni bepar tongo, bipokho dolni doloneta Bo sai thangma tongma matribhasha laiwi chwng aro scholarship manya. Scholarship manani bagwi thangle chwng obossoi tongna nangno, obossoi chwng antorjatik bhasha hisabe Ingreji bhasha bo sini nangno. Pasapasi duita pokhoni borokni khub mwchang khlai torko bitorko wngkha je chani mananiyo MP mohodoy Kojendra Lal Tripura shudhumatro matribhashar madhyome bo sobha seminar bini boktobyo uposthapan khlaiya, bini moner bhab kuno prokash khlaina bagwi sarbojonin bhabe bo jodi borokno bujani hwnkhe bo obossoi Bangla bhashar madhyome bo ma sano, obono tuloi thangkha. Kintu pasapasi abar prothom dolni, pokkho dolni bo sakha je tma bini age matribhasha sikhilese onnanno bhasha bo gam khlai sini. To sutrang sarvopori duita pokkhoni gam khlai mwchang khlai bongni torko bitorko protijogita wngkha. To agamite jokhon bitorko protijogita wngno, hoyto khudro khudro tani bhul truti tongmano, o bhul truti no abar ektu gobhirbhabe chinta chetona khlaino je tani bo bai bhul wngkha, o bhul rokno na bhobishote jate bhul wngya twi. Toma khe songshodhon khlaino, naboni sochesta larwkmano ang bwkha khlaio. Dhonnobad jotono, tara tini je pokkho dol ebong bipokkho dol, bitorko ongshogrohon jara khlaikha. Acha. Acha, iri made chani hai kaisa paisa, ani kumui Mathura dada. To bo bitorkoni motamuti ditiyo bokta theke bo ida kaisa paisa. To bobo khwnajak bini pokkho bipokkho dol uboini boktobbo. To bongni pokkho eba bipokkho dolni rokni bitorko bishoy bai je tini mwchang khlai jukti uposthapan khlaikha, jukti torko khlaikha, obono lai kisu nirdeshonamulok kok sadi hwnwi ang bono hayok kumui Mathura Tripura. Asole bitorko jehetu no kok salaikha, tei aro kok sanani obokash kwrwi. To tini jara kok salaikha, asole chwng omo kaisa kok walaimung othoba kok phiroklaimung. Kok phiroklainai dai gosenai group kaisa, goseya group kaisa. To gosenai group rok bo je kokrok sakha, ang kisu khna paikha, goseya rokni kok khnakha. Joto jukti gam gam bai kok salaijak. Ino sombhoboto chini somaj dai Kokborok sanai rokni bisingo puila chwng wngtwi kok khnakha, je kok phiroklaimani. Tei omo chini bagwi kaisa mile pholok, milestone wng tongnai. Je chwng chini je chini kok bai, Kokborok bai je batailaimani, batailaimani chini je chwng chatailainai, obo chwng chatailai thangnai dorkar. Jono chwng samung tang thangnai dorkar. To chini nok jara, bishes kore jara chini kok phiroklaimung tei chini jara no ongshogrohon khlaikha. Hoito Kokborok chwng jehetu chini tei chorcha kom hisebe chwng full hoito Kokborok bai salai manliya. Tarpore bo onek chesta khlaikha nao ebong ang bwkha kha je noni chesta chwng obossoi bono chwng recognize khlai dorkar. Tini hoito jehetu batailaimani, to songkaini nogo hoito first prize rwglak, kaisa kaisa first wngnai, kaisa kaisa second wngnai ba runner up wngnai. Tabuk line o bwkha takoilaidi, bwkha tabaidi. Je mane paithok, je paiya wngthok, swkang de chwng joto aro aro painai twi khai aro chwng samung ma tanglainai, aro besi chwng je poralekha ma khlainai. Abono hayogwi ani kokni rwkhlai rwkha. Hambai. Dhonnobad ebong kritoggota swikar khlaio chani kumui Mathura ni baio. To ei porjaye nongni joy bijoy duita pokhoni hoyto je kono ekta pokho mano, obono lai kono mon kharap wngthai dorkar kwrwi, obono lai kono chinta khlaithai dorkar kwrwi, erokom ongshogrohonoi wngkha mukho jinis. Ei je chwng kisi kisi hoyto swrwng mano, je kwtal kwtal jinis no chwng swrwngwi lamano, obo wngkha chani bagwi guruttopurno. To ei porjayo ang bicharok hisabe jara daitto palon khlaikha, Bosundhora Di, Pratibha Di ebong Komala Devi Tripura, bok maktham. To er moddhe ang Bosundhora Di no Tani ei je tini bitorko bishoye je mwsakna bitorko alochona wngkha, ero borok je ongshogrohon khlaikha, oboni lai ang kisa kok khungnwi sadi hwnwi ang Bosundhora dino ang hayokdo. Chorokno hambai, iro chwng kok wa, mane je kok walainai hinwi sa, je bitorko protijogita tei khaijak, joto jara ongshogrohon khaijak, bokchorokno chini chwng kaitham bicharok taini kabang kabang hamjakmung yapharo. Nok jotoi gam khai omo sajak, bitorko janni jan pokhoni jukti khondai salaijak. Jotoi gam imo bahaka je imo prothom sombhoboto chwng poila ongshogrohon khaimani samung. Imo tei khe chwng jodi jonom khailai hinkhe, mane, majhe majhe chwng jodi bitorko protijogita khai chini kok bai, tale chini kok swrwngnai obo aro kisa, mane, bitorko chwng sapotini chwng kok, jemon ani bo bujagw. Ang bo asole thik Kokborok bai joto kogwi saman no obo tei kintu kwrwi. Ang phariya bole. Nokbo omo tei wngjak, kintu jotoni jan ni jan jagani jan jerokom thik tongo. Chwng amani kok bai kok satai, amani kok bai swrwnglai thai. Thik temni chwng lekha porani thangkai saka jokhon chwng lekha swrwngni thang, chwng matar chini kok bai chwng swrwnglai liya. Chwng bini kok bai ma swrwnglaio, bini jagao ma thalaio. Omoni bagwi ang bahaka o chini amani kok bai chwng sutai, chwng bini kok bai swrwngwi chwng jani jan gan jaio jang kasuklai thai. Ar jara bijoy wngjiya kinba bijoy wngno chorokni bagwi bo hambai ma. Jara bijoy wngla bo kintu kha haya ta wngla bai di. Nokha bo sano, nokha haya ta wngla bai di. Imo joy porajoy chini jibono obossoi tongo. Chwng jodi porajoy khai, chwng joyni bagwi chwng chesta khainai. Chwng aro waisa, jara chwng bijoy wngla, joy wngla, chwng bijoy wngnairokno bo sano, joy wngnai, mane, joy, jara bijoy wngya, bokno bo sano, tong aro swrwnglai thai dorkar. Jotono hambai. Ei porjayo ang hayok dongha Pratibha Tripura dino, ei bitorko bishoy lai bono kok khungnwi sadi hwnwi. Dhonnobad, chini tinini moderator no, ang poila bo jara tinini ei kok tangnai protijogita dio bijoy wngkha bongno obhinondon, ebong jara bijoy wngya bongno aro besi khe obhinondon rwdong, jate bong bhobishote aro besi gam khai phari. To tinini nokni je protijogita no asole khubi gam wngkha, ei karone je mane nok je eto স্বতঃস্ফূর্ত অংশগ্রহণ khaikha, nok je mane nokni onekeni uchcharon, উপস্থাপন, বাচন ভঙ্গি onek mane naithogo. Tarpore bo ang nokno aro koyekta nirdeshona sano je chwng jodi bitorko protijogita ongshogrohon thangkai chini kotogulo niyom follow ma khaio bitorkoni jara bitarki. Jemon nok je tunui, mane, gorja gorja lekha diyo, lekha sui tongkha, notes sui tongkha, asole esi gorja gorja lekha diyo, suini kono niyom koroi, nok notes tongno point sui, kila kila lekha diyo, just point sui sui ma tongo. Ar wngkha je kono jukti khondon thai, nok mane, dhoro prothom pokho dolni prothom bokta ei kokno saka, ang bini kokni prekhapote ei jukti no khondon khaidong. Mane specific jodi are khe sago hinkhe obo aro gam obo. Mane jukti khondonor khetre wngkha, mane nwng obossoi are khe bumung mention khai sakai besi gam. Ar wngkha nwng jephugo jemon kono bishoy ba tottho upostapon khaino, nwng hoytoba moderator ba bicharok mondoli jara bongno nirdesh bongno mane mention khai sano, thik bongni eta nini mane eye contact bo bongni eta ma tongnai phile, mane omtwi jati nokni choto khato onek bishoy mane kheyal lagok khai, nok ang asha khai je bhobishote aro gam khaino, ar nok jodi motoi bitorko chorcha khai hinkhe, bibhinno jemon bishobidyaloy rokni debate ni club tongo, federation tongo, bo bai jogajog khai no mane kormoshala ongshogrohon khai khai nok aro bibhinno niyom kanun simano, jemon CUDS, DUDS, Chattogram Bishobidyaloy oboroni obo tongo, ba onek somoy kintu jogajog khai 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 kormoshala khai paio. To mane chwng jodi juktini madhyome chini kokborokno borokni sakao upostapon khaiman, tobe kintu chwng tigi mano. Ebong chwng aro bhobisyote jati hisebe somriddho wngno. To amo baha kagoje nok tabukni jara i chorcha no larwkno, ebong i chorcha khaino. To bhobisyote aro ongshogrohon khaidi no, aro chorcha khaidi, aro gam wngthung, nokni jotoni safollo kamna khaino, jotono hambai. Dhonnobad, protibadino, bini mwsang khe kok sani bagwi. To, ei porjayo chini bitorko, je pokho bipokho duita dol iro ongshogrohon khaikha, bongni bagwi kichu dik nirdeshonamulok ebong kichu borokni jukti bepare kichu alochona khainani bagwi ang khayokno Komola Devi Tripura dino. Hambai, tini chini i pandani chini ganano, aro okrarokno jotono khulumung rwgo, ani achukrokno bo hamjakmung rwgo, cherairokno jotono ani khatungma rwgo. Asole chwngno tini emon ekta jaga dai tongkha, mane chwng sono torani sono lagi, mane khub kothin jaga no chwngno achuk rwkha. Tarpore bo hambai chwngno jara iro lakhoha, iro achuk rwkha bini bagwi. Asole chini iro chwng tini Tasingbo chini ani age sai thangjak, ani sakango, imo chini puila hinwi je i Kokborok bai walainai. Imo Kokborok bai walainai, amani kok bai swrwng khlai se yarung rago. Ang bo obono thik sago, amani kok bai swrwng khlai se yarung rago hinwi. Tahini hinba ang agio ani mani ongya khoi ani mani kokno ang gam khlai swrwng khlai buji khlai se ang bono waisa kok bai bo samanno ba ang English kok bai bo samanno imo tamo hinwi. Ang agio ani mani kokno to ang aito ma khlaino ani mani kokno ang ma bujino. Jehetu mani kokno siya khlai mani kok bai ang bujiya khlai ang bono rakha khlai thangmano. Ang wanjwi ang waisa kok bai ano sakha, ba English kok bai ano sakha, bo kintu ani ang bono gam khlai buji sukya. Obo ani tamo, kahimno dirgosthayi wngmaya. Ang ani mani kok bai bujioi gam khlai ano waisa kok bai bo bono sale se, imo tini duibar kok bai imo tahini ni mono. Ba imo tahini so chini mokol bai, mokol mara hino. Waisa kok bai hino chosma. Halai ang jodi ani mokol bai, mokol mara hini, ang jodi bujiya samaya halai. Ani mani kok bai ang jodi buji samaya ni khala, ang bai kok bai kok bai bono rakha. Ang waisa kok bai bono rakha ni bisingo pala bo thangmano. Obo di jai. Bini bagwi chwng chini mani kokno sakang kila bakha mala. Mani kokni pasapasi je onnanno kokno chwng tarwthai. Hale, emon, ei dui dol bo emon kok sai thangkha dui dol bo. Mane khub jothobhan sakha, nono tabuk ma hambai, ibo sama tabuk ibo khe, boila bai ibo sama hai hwnwi. Noni jaga phano aro ang nono samaya mo. Ini bai no, du no no no, du du no bo, kai ni kok no ba, khubui khubui, hamjakmo hambai rwgo. No khub gam kok saha, aro chini ani apha, Pratibha madam bo sai thangjak, nono je bang ta khlai halai ta khlai ono, mane, Walai jani wngkha, emon, mane, nwng sai thangkha, nwng bini bukuno ma sale je ang omoni, mane, kokno ang jukti khuna khlai dok hwnwi. Ese halai se chwng gam khlai bujino je bo kokno lagwi bo sai dok hwnwi. Bichara bo ese halai bujini sohoj tongo je, o, bo kokno sai thangkha, bini kokno bo uttor dok, bini kokno bo jukti khuna khlai de. Kintu no obo nai khe saya khani chwng kisa bujini bai bo, ogo wngkha, chwng bai kisa gam khlai romwi manya. Bini bai nok samne aro jokhon phaino, aro sano no, sibini rok aithai salai halai gamo hinwi bahagago. Ang tini aro besi kok sagala, jotono aro sani hambai hamjakmo nugwi iro bai rwkha. Dhonnobad, Komala Devi. Bini hamjakmo khub mwchang khe borok sani bagwi ebong dik nirdeshona rwnani bagwi. To, jani asole Mahendra Khon, mane onek alochona, pranobonto alochona wngkha, onek salaikha, jeta sottikar wngkha, chwngbo asole sothikbhabe matribhashar chorcha, jani kototuku proyojoniota, chwng asole jokhon bibhinno desh ba bibhinno chwng jokhon seminar khlaino ba bibhinno sobha khlaino, odai chwng buji mano je matribhasha proyojoniyota kototuku. To chini bagwi jotono dorkar obossoi matribhasha no chwng pradhanyo rwna dorkar. Tarpor pashapashi chani jugor sathe tal miliye cholini bagwi chwng obossoi onnanno bhasha bo dorkar, jemon shuddho bhabe chwng Bangla bhasha, tarpore Ingreji, jai hok, prottekta bhasha nwng chorchani age pha nijer matribhasha somporke sothik gyan thaka dorkar. Ebong obono lai bibhinno desh, bibhinno samajik songstha, bibhinno buddhijibi mohol, bo kintu obono jor prochesta chalai. O karone wngkha tei tabuk shikkhani bagwi je Tripura rokni bagwi Tripura ni alada boi, Chakma rokni bagwi Chakma alada boi, Marma, bibhinno khudro je jati sotta tong bongni bagwi alada alada kintu boi bai khlaijak. Jeba chwng ta age shuru khlaijak. To sutrang nok je bwsang khlai alochona khlaikha, oboni bagwi nokno jottono aro waisa jottono pokho bipokho rokno nokno hambai janaio. Jai hok, bicharokni drishtikon theke abo bongni purichara bishleshon khlai tinini i pandadayo tini i nongni bitorko bishoyno lai je alochona khlaikha, odayo chwng bijoyi dol hisebe asole bijoyi kintu uboyi bijoyi. Na uboyi ongshogrohon khlaiya khlaile na aro ekjon bijoyi, ekta joyi, mane porajoy obo chwng nirdharon khlaimaya. To sutrang jara tini bijoy labh khlaimaya, bokbo onek mwchang khlaikha, bhobishote bok asole gan khlainai hinwi chwng ashabadi. To prothomo sano ang shrestho bokta hisebe tinini i bitorko protijogita diyo nirbachito wngkha Kholen Jyoti Tripura. Erpor bijoyi dol hisebe duita pokkhoni, ekta wngkha pokkho dol Khagrachari Sorkari Sodor College Shakha, ar ekta wngkha Khagrachari Jela Sodor Model Shakha. To uboy shakhar moddhe tini bijoyi dol wngkha Khagrachari Jela Sodor Shakha. Dhonnobad, nokno jotono hambai ma, tamde bwsang khe ongshogrohon khlaikha. Tini batai dhonnobad.